José Manuel Água Pascoal mate iha loron 1 fulan Juñu ne'e iha nia uma Fatumeta, suku Bairru Pité. Matebian hakotu nia iis tanba monu derrepente wainhira atu sunu lilin iha oratóriu atu reza. Matebian husik hela feen ho oan na'in-ualu, feto tolu no mane na'in-lima. José Manuel moris iha Algarve, Portugal, iha loron 28 fulan Setembru, tinan 1937, oan husi José Joaquim Pascal no inan Maria Vitória Água, no oan ba daruak husi maun-alin na'in-hitu, feto haat, mane tolu. Matebian tama iha Timor iha tinan 1979, nu'udar primeira tropas Portugal nian husi Bataliaun Catadores, ne'ebé brani hasai invazaun Indonézia wainhira tenta invade Timor iha Vatukarbau. Matebian José Joaquim mós hamutuk ho nia kolega sira seluk fó treinamentu ba tropas timoroan sira iha munisípiu Aileu no Likisá. Wainhira remata servisu militár, matebian hetan fiar husi Kompañia Salazar hodi promove ba kargu nu'udar kapatás ba traballadór sira iha Kafé Salazar. José hetan nia feen-kaben Maria Vitória Água ne'e iha postu administrativu Hatulia, munisípiu Ermera, hodi kontinua vida agrikultura iha fatin refere. Padre konselebrante Fatumeta Abrito Brites iha nia omilia husu ba família no parente sira atu moris tuir matebian nia ain-fatin, ne'ebé durante nia moris tomak dedika an ba Maromak. Buat hotu ne'ebé ita bele haree iha avó ka señór Vasco, naran koñesidu tebetebes. Ema ida ne'ebé simples no haraik an tebetebes. Ninia moris tomak dedika an ba iha Maromak. Wainhira kuandu frater sira hadeer kuandu reza, sinu kuandu lian, nia ain tenke tun ona iha kama, ba rai, hariis, prepara an hodi mai misa. Durante iha semináriu ida-ne'e, hahú, la'o, ema ne'ebé ativa mak señór Vasco nia kaben, oan-oan sira, avó Lourdes no mós sira seluk. Maibé wainhira tama iha Janeiru nia laran mai to'o iha Fevereiru, ita-nia situasaun ne'e la'o hanesan ne'e, korona, i señór ka avó labele mai misa. Nia hela iha ninia fatin de'it hodi halo orasaun. Hafoin remata misa, Jeto Patrício haktuir durante iha nia moris, matebian nunka hatudu nia hirus ba ema, maibé nia sente triste bainhira nia moris nunka fó hatene ba ema kona-ba nia kondisaun moris ba ema seluk. Ema ne'ebé Ermera oan sempre koñese di'ak oinsá nia moris iha tempu ne'ebá. Koñesidu ho ema ne'ebé mak iha kriasaun karau, ho númeru boot liu iha munisípiu Ermera. Ho benefísiu ne'ebé iha, nia sempre prontu ajuda populasaun sira ne'ebé presiza tulun. Hanesan wainhira sira iha lia moris ka lia mate, sira presiza animál no hahán, señór Páscoa sempre fasilita sira tomak. Maske nia hahalok sira mesak di'ak, mas nu'udar ema portugés, nia hetan terus barak husi ema balun durante funu 1975. Nia hetan torturasaun barak iha tempu ne'ebá. Tanba hadomi nia oan ho nia feen, nia lakohi atu husik hela sira. No prontu hetan torturasaun hirak ne'e. Matebian José Manuel ho nia família deside halai ba ai-laran, maibé ikus mai nia rende tanba matebian la hatene han batar uut. Iha nia moris tomak matebian ho nia família sira dedika an tomak ba Maromak to'o iis kotu. Matebian nia isin mate haloot iha semitériu públiku Kakolidun, iha kuarta loron 3 fulan Juñu ne'e. Abraão Amaral, Jovial da Costa, GMN.